9 августы Коцты Грийыл сыххӕст уыдаид 87 азы. Абон зынгӕ спортсмен Ирыстоны сӕрибарыл тохгӕнджытӕй сӕ иуы уӕлмӕрдмӕ ссыдысты йӕ хӕстон ӕмгӕрттӕ. Йӕ цыртыл ын сывӕрдтой дидинтӕ ӕмӕ йын сӕ сӕртӕ ныллӕг акуывтой йӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕймагдзинады тыххӕй. Кӕд бирӕ азтӕ рацыд, уӕддӕр ын махӕй рох никуы уыдзӕн, зӕгъы Гуызыдтаты Эдуард. Йӕ цард иуылдӕр снывонд кодта Ирыстоны размӕцӕуындзинадыл. Йӕ спорт куы ныууагъта, уый фӕстӕ хъомыл кодта Ирыстоны сывӕллӕттӕ. Мӕн уыдис стыр успехтӕ йын уыдис. Схъомыл кодта Советон хицауады чемпионаты штангӕйӕ чемпионтӕ, Европӕйы чемпион. Стӕй фарастам азы Ирыстоны цы цаутӕ ӕрцыди, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ цард иуылдӕр уыдис ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, цӕмӕйдӕриддӕр Ирыстоны уыдаид сӕрибар, цӕмӕй Ирыстон ӕрцыдаид нымад. Абон Грийӕн йӕ фӕндтӕ сӕххӕст сты. Ирыстон у сӕрибар, нымад. Период куы уыдаид, уӕд ӕвӕццӕгӕн махӕн дӕр ӕнцондӕр уыдаид. Галуанты Леонид уыд Грийы хъомылгӕнинӕгтӕй сӕ фыццӕгты хсӕн, фӕстӕдӕр та сси ахӕстоны мгар. Абон уый фидарӕй зӕгъы Грийы хуызӕн адӕм зӕххыл арӕх кӕй нӕ райгуырынц, куы фӕзӕрынц дунемӕ, уӕд та сӕ фӕстӕ ныууадзынц ирд фӕд. Грийӕн йӕ фыццаг учениктӕй сӕ иу уыдзӕн. Куы рцыди Уырыссӕгъдӕбӕд штангӕсӕгтӕ махтӕ иу размӕ дыстӕ фӕлӕ стӕй кӕй куы рцыди цӕттӕ афтӕмӕ. Куыд тренер, куыд воспитатель, афтӕ дӕр уыдис. Лӕппутӕ тымбыл кӕнын байдыдтой. Ну, джах успехтӕ уыдис лӕппуты хсӕн дӕр, иуылдӕр. Авторитет уыди уӕддӕр. Чемпион, двухкратный чемпион Советского Союза афтӕ, ну, номджын. Гри уыд зынгӕ спортсмен, уӕззау атлетикӕйы тренер ӕмӕ 1989 азӕй фӕстӕмӕ гуырдзиаг хотыхджын агрессийы ныхмӕ змӕлды разамонджытӕй иу. Гри къухдариуӕгад кодта хӕстон къордтӕй сӕ иуӕн, кӕцыйы хъахъхъӕнджытӕ адӕм хуыдтой Грийы къорд. Уӕззау кусы исӕдтам. Фыццагдӕр батыбыл кодта иу лӕппу ӕвдыстам спортсменты. Афтӕ фыццагитты. Стетоскоска пойдтой лӕппутӕ быкӕ кой уӕдмӕ. Ну та спорты тренер уыдис мӕнӕн хӕстӕр стӕй куыд командир афтӕ. Номджын, иуылдӕр дисциплинӕ, иуылдӕр жугӕ дӕр исбакодта, фӕйбакастӕй уыджасы дӕр. Ӕмӕ Йӕхуыдтӕг йе хӕзарӕй ӕртӕ нӕлгоймаг уыдысты йӕхуыдтӕгмӕ йӕ дыууӕ лӕппумӕ. Йӕхуыдтӕгӕй мӕ дыууӕ лӕппу дӕр тохы лӕудысты. Тынг уӕздан, тынг зӕнджын адӕмаг уыди. Ирыстонӕн дӕр, адӕмӕн, ирон адӕмӕн уыди ныфс. Абон Грийӕн сыххӕст йӕ бӕллиц: Ирыстон у хӕдбар ӕмӕ сӕрибар. Ӕмӕ уыцы хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахастой Коцты Грийы хуызӕн хъайтартӕ. Гриимӕ базонгӕ дӕн хӕсты размӕ. Афтӕ рацыдысты иу организацийы куыстам. Куыст дӕр уыдис авторитетный, компетентный. Тем более уже лӕг уыдта, спортсмен лӕг уыдис, тыхстис Ирыстоныл. Ӕрвӕццӕн ӕвӕргис уыдысты йӕ хъуыддаджытӕ. Куыд хистӕр лӕг, афтӕ уым дӕр нӕ уыди пример мӕстӕй. Группӕйы куы баиу стӕм, мӕнӕ уже группӕ хистӕр куыд уыдта, тем более федтам. Чи ваш лӕг, шы у, мӕ сфӕнд. Абон Цхинвалы уынгтӕй сӕ иу хӕссы Коцты Грийы ном. Йӕ номыл уагъд фӕцӕуынц спортивон ерыстӕ. Мифарасадӕн ӕз дыккӕгӕм азы 16 февралы Дзӕуджыхъӕумӕ цӕугӕ Коцты Гри, зарӕггӕнӕг, композитор ӕмӕ поэт Сагкаты Валериимӕ бахаудтой зӕйы бын ӕмӕ сӕ фервӕзын кӕнын нал бантыст. Четкъуты Регинӕ, Коцты Аидӕ та Татаксана информацион рауагъд абон.